Амма гӀилму тӀалаб гьаби абураб магӀна буго, цо чияс жиндиего как мухӀканго базе, ай какалъ, масала, рукугӀалда щиб гьабулеб, ай рукугӀ жо кинабниги нилъеца арканал рукӀа, яги какичурелъул рукӀа, яги цогидаб хӀажалъул рукӀа, кинабниги жо нилъеца гьеб жо тӀалаб гьаби, лъазаби, гьеб кинаб жо ккола гӀелмуха. Ай нилъее, нилъерго дин, нилъерго амраби нилъеца тӀуразаризе кколебщинаб жо нилъеца лъазаби, гьеб буго нилъеда авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абураб, ай нилъеда щивав бусурбанчиясда тӀадаб буго абун гӀелму тӀалаб гьабизеха. Гьанже ТӀадегӀан Аллагьас нилъеда лъалаха гьукъаралги, нилъеда амру гьабуралщинал жалги. Гьанже бусурбанчиясда ТӀадегӀан Аллагьас нилъеда амру гьабураб жо нилъеца тӀубачӀого тей, гьединго Аллагьас гьукъарабщинаб жо нилъеца гьаби, гьеб кинабниги жо ккола бищунго квешав чиясул, ай бищунго къабихӀав чиясул гӀамалаздасанха. Гьанже кигӀанха нилъеца Аллагьас нилъеда тӀад къарал амрабиги тӀурачӀого танани, кигӀанха нилъеца Аллагьас гьукъаралщинал жал нилъеца гьарунани, нилъеца гьеб гьабурабгӀан нилъ ТӀадегӀан Аллагьасдасан, ай, рикӀкӀалъула. ТӀадегӀан Аллагьасдасан рикӀкӀалъула ва гьединго кигӀан нилъеца гьедин гьабурабгӀан нилъ квешал, бищун къабихӀал чагӀаздасанги нилъ ккола. Гьанже щивав бусурманчияс рикӀкӀалъи гьабизе ккола, ай жалго бищунго къабихӀал, бищунго квешал чагӀаздасан ккеялдасанха. Гьединго бусурманчияс, муъминчияс балагьизе кколаро гӀисинал мунагьал руго абун яги чӀахӀиял мунагьал руго абунха. Киналниги мунагьалха нилъеца гьарулел гӀисинал рукӀа, чӀахӀиял рукӀа, гьел ТӀадегӀан Аллагьасда цере гьел чӀахӀиял рукӀула. Щайгурелъул кинабниги гьеб мунагь щолеб жо, гьеб буго ТӀадегӀан Аллагьас гьеб гьукъараб жоха. Гьанже гьукъараб жо бусурманчияс, ай, Аллагьасда иманги лъурав чияс гьеб жо гьабулеб мехалъ, гьеб ккола гьесул гӀасилъи ва Аллагьасда цебе гьеб кӀудияб мунагь букӀула гьес кинаб гӀисинаб гьабуниги, чӀахӀияб гьабунигиха. Гьанже нилъеда жеги лъалаха аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадисалъанги, бусурман, ай, бокьарав инсанасха, бокьарав инсанас щиб гӀамал гьабулеб бугеб ва гьеб гӀамалалда гьев чи хванани, гьеб хӀалалъ ахир къиямасеб къоялъги гьев чи тӀаде вахъизавизе вугилан. Ай, цо чи гьекъолев вугонаниха, тӀубараб гӀумруялъ гьекъолев вукӀун, гьев чи гьекъолаго гьев чи хванани, ай, гьевдасан тавбуги гьабичӀого, гьев чи гьеб хӀалалъ, гьеб положениялда ахир къиямасеб къоялъ махӀшаралда тӀаде вахъизавула гьев чи. Ва гьесул гӀамалазда рекъараб гьесие букӀулаха гӀазабги цогидабгиха кьолеб гьесул гӀамалазда рекъараб. Ай, гьелъ кинавниги чиясе кӀвар бугеб, ай, важный жо буго, кинаб положениялда чи хвейха. Кинаб положениялда чи хванани, гьеб положениялда чи вахула ва гьезда рекъараб гьесие ахир къиямасеб къоялъ кьолаха. Масала, гӀибадаталда вуссун Аллагь рехсолаго чи хванани, нилъеда лъалаха гьев чи вукӀула вохарав чилъун, ай жиндие гьезда рекъараб ажруги къиямасеб къоялъ щолебха. Амма къабихӀал пишаби гьабун, гӀаракъи гьекъей, боси-бичи яги хъаланалъул яги анаша букӀа, чӀахӀ букӀа, гьединаб жо бичулел, босулел чагӀи гьабсагӀаталъ тем более гьеб распространённый буго гьеб кинабниги жоха, ай, гӀакълу хисизабулев, хӀарамабщинаб жо гьабулев, гьединал чагӀи, гьеб гьабулагоял чагӀи хванани, гьеб хӀалалъ гьезда лъазе ккола, гьеб хӀалалъ къиямасеб къоялъ тӀаде рахъизе рукӀинлъиха. Гьадур гьелда релълъараб, гьелда рекъараб гьезие гӀазабги букӀине буго жужахӀалда. Чанги чияс, масала, гьесда абаниха, дуца гьеб хӀарамаб жо гьабулеб буго, дуца гьеб те абун абураб мехалъ, гьев чияс абула, гьеб жиндир ургъел буго, дуца гьелда ургъел цӀаги абунха. Гьеб бугоха гьев чиясул къосинха. Гьев чиясул ракӀ хъублъиги, Аллагьасдехун бугеб хӀинкъиги, Аллагьасдехун. Аллагьасда кьун бугеб, ай, рокьиги, гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасухъ бугеб рокьиги чиясул рекӀелъ букӀунгутӀиялъул гӀаламат буго гьев чияс гьедин бицулеб мехалъ, ай, жинца жаваб кьола жиндирго гӀамалазул абунха. Щивав бусурманчиясда тӀадаб буго цогидал кантӀизаризе, ай, къабихӀал пишаздасан, гьездалъун жалго хвасарлъулаха, ай, нилъеда тӀадаб бугелъул, нилъеда цогидав вихьараб мехалъ, ай, къабихӀаб пиша гьабураб мехалъ, гьеб чӀезабизе щивав бусурманчиясда тӀадаб буго. Гьеб цохӀо имам вукӀа яги цо цӀаларав чиясда тӀадаб гьечӀо хӀарамабщинаб жо гьабулел чагӀи чӀезаризеха. Гьеб буго кинавниги Аллагьасда иман лъурав, Аллагьасда амраби тӀуразарулев, жив мухӀканав бусурманчиясда, щивав чиясда тӀадаб бугоха. Нилъеда лъалаха, цо къосараб къавм бугеб бакӀалда гӀазаб гьабизе Аллагьас амру гьабураб мехалъ, малаикас абулеб буго, гьеб къавмалда гьоркьов вугила цо, ай, лъикӀ гӀибадаталда вугев, ай, цо лъикӀав лагъ вугила абунха. ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб, ай, гьесдасан байбихьи абунха тӀоцебе гьеб гьабулеб балагьха. Щайгурелъул гьев чи вуцӀцӀун чӀеялъха. Гьединабго нилъеда лъазе ккола, нилъ руцӀцӀун чӀунха, ай, нилъеда гьеб касаться гьабуларо абун, цогидал чагӀи къабихӀаб пиша чӀезабичӀого тей, гьеб нилъеего балагьлъун, ай, нилъее гӀазаблъун букӀула, ай, нилъ соучастниклъун рукӀула гьез гьабулеб къабихӀаб жоялъулъ. Нилъ руцӀцӀун чӀананиха, нилъеца гьезда бицичӀунани гьеб жо те абун. Ай, нилъеда кӀочене бегьуларо, кинаб положениялда нилъ холелъе, гьединаб положениялда нилъ, гьединаб хӀалалда нилъ ахир къиямасеб къоялъ тӀаде рахъине рукӀинеха. КигӀанаб нилъее позорги, кигӀан нилъ унижаться гьарулел цогидал тӀубараб халкъалда цереха нилъ гьединаб хӀалалъ тӀаде рахъизарураб мехалъ. Гьанже нилъеца хал гьабеха, представить гьабе, щивав чияс жинца, масала, цо анашаги бухӀулаго, гьелдалъун хванани чи, яги гьекъон гьелдалъун гьекъараб куцалъ чи жив хванани, гьеб куцалда жив вахъизавураб мехалъ, жидее кинаб унижениеги, кинаб къабихӀлъиги букӀулебха. Ай, нилъеца гьаб дуниялалда гьадинал къабихӀал пишаздасан цӀуни гьабизе ккола нилъго хадуб къабихӀаллъун рукӀинчӀогоха ахир къиямасеб къоялъ. Гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас хӀадисазда рицунеб буго бищунго гӀодоре гӀамал чагӀазул, ай, хӀакъалъулъха. Ай, бищунго гӀадамазда гъорлъа квешал чагӀазул хӀакъалъулъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасул хӀадисал руго. ТӀоцебесеб хӀадис: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Абу Гьурайратасан, разияллагьу гӀангьу, бицунеб буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас бицанила абун: إن شر الناس ذو الوجهين. ТӀоцебесеб рехсолеб буго, ай, бищунго квешал чагӀаздасан ругила кӀи гьумералъул чагӀи абун, ай, двуличный чагӀи абун. الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. Гьел ругила цо гьумералдалъун цогидазухъе рачӀунел ва цогидазухъе цогидаб гьумералдалъун рачӀунел. رواه البخاري ومسلم وأحمد. Ай, имам Бухари, Муслимица бицараб цӀучӀаб хӀадисалдаха. Гьанже кӀи гьумералъул двуличный абун, гьел рукӀула цо чиясухъе цо жо бицун, ай, цо куцалда, цо хӀалалда жал рукӀунел, амма цогидазда аскӀор цогидаб, ай, гьединго гӀамалги хасиятги хисулел чагӀиха. Гьединго бицунеб жоги гьедин хисулел. Гьел руго двуличный чагӀиха. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас абулеб буго, бищунго квешал, бищунго къабихӀал чагӀаздасан ругила двуличный чагӀи абун. Нилъер заманаялъ гӀемер рукӀула гьедин рукӀулел чагӀиха, ай, жидеца цо бакӀалда цо хӀалалъ рукӀулел, цогидаб бакӀалда чан жал хисулел, амма жидеда лъаларел, жидеца представить гьабуларел жал жидеца гьабулеб жо мекъи букӀинха. Ай, жидеца гьабулеб жо бегьулареб, хӀарамалъун букӀин ва гьединго жал бищунго квешал чагӀаздасанги кколел рукӀин гьеб лъачӀого рукӀула чанги чиха. бусурман чагӀи бищунго квешал, бищунго къабихӀал чагӀаздасан рикӀкӀун ругелъул, бусурман чияс цӀуне гьабизе ккола гьелдасанха. Ай, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас нилъеда предупреждать гьабун бугелъул, нилъго бищунго квешал чагӀаздасан рукӀинчӀого рукӀине, ай, нилъго ритӀухъаллъун рукӀизеха. Кире ккананиги, лъида аскӀор ругонаниги, нилъ ритӀухъаллъун рукӀизе, нилъеца бицулеб каламги цого хӀалалъ букӀизеха. Ай, цоял чагӀазе цогидаб хӀалалъ бицулеб, цогидал чагӀазе цогидаб хӀалалъ бицулеб, гьединаллъун рукӀинчӀого, ай, нилъ рукӀине ккола ритӀухъал чагӀилъунха. Ай, кире ккананиги хӀакъаб рагӀи бицулелха. Ай, цогидасул къимат хайда гьабуларел гьединал чагӀилъун рукӀине ккола нилъ бусурбабиха. Ай, нилъго цӀуне гьабизеха нилъго рукӀинчӀого квешал къабихӀал чагӀаздасан. Гьанже кӀиабизеги хӀадисалда бицунеб буго, ай, квешал чагӀаздасан кколила жиндир заралалдасан цӀуне гьабун, ай, гӀадамал жидедасан тӀурулелха, яги лъутулел чагӀиха. Гьелъул хӀакъалъулъ хӀадисалда буго, عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا استأذن على النبي صلى الله عليه وسلم. ГӀайшатица радияллагьу гӀангьа бицунеб буго, цо чияс авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасухъе вачӀун, изну тӀалаб гьабунила жанив вачӀизе. فلما رآه, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасда гьев чи вихьараб мехалъ, قال: بئس أخو العشيرة وبئس ابن العشيرة. Ай, жиндирго къавмалда гьоркьов квешал вацги, гьединго квешал васги абун, абуна авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас гьев чи вихьараб мехалъ. فلما جلس, гьев чи гӀодов ккусараб мехалъ, فتألق النبي صلى الله عليه وسلم في وجهه وانبسط إليه. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламха гьев чи жанив лъугьараб мехалъ, истахун, ай, гьев рагьанила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам ва гьединго рохелги, ай, рохел гьабунила, ай, гьиманила авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламха. فلما انطلق الرجل, гьев чи хадув нахъе унеб мехалда, قالت له عائشة, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасде ГӀайшатица радияллагьу гӀангьа абулеб буго: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، حين رأيت الرجل قلت له كذا وكذا. Дуда гьев чи вихьараб мехалъ дуца абанила гьедин-гьедин, ай, квешаб къавмалъул, ай, къавмалъул бищунго квешав вацги васги абун гьедин бицанила. ثم تألق في وجهه وانبسط إليه. Хадубги дуца лъикӀго, ай, лъикӀго къабул гьавуна ва рохел загьир гьабуна гьесиеха. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абулеб буго: يا عائشة، متى عهدتني, дуда кида вихьарав жив, ай, гӀадамаздехун къабихӀго, ай, гӀадамаздехун гуроби хӀалалъ вукӀулевха. إن شر الناس عند الله منزلة يوم القيامة. ХӀакълъунго бищунго квешал чагӀи ругила Аллагьасда аскӀор ахир къиямасеб къоялъха, ай, макъамалда, من تركه الناس اتقاء شره. Гьев вугила жиндасан гӀадамал хӀинкъулев, гӀадамал лъутулев, жиндир квешлъиялдасан, заралалдасан хӀинкъунха. Ай, гьесдасан бачӀулеб заралалдасан хӀинкъун гӀадамал жиндасан лъутулев, гьединав чи вугила Аллагьасда аскӀов бищун квешав чи абулеб буго ахир къиямасеб къоялъ. Гьанже нилъер заманаялъги хал гьабураб мехалъ, чанги чи вукӀула жиндасан гӀадамазе, ай, кутакалда зарал бугев, кутакалда гӀадамал, ай, гӀадамазе жиндасан зарал гурони жо букӀуларел чагӀиха. Ай, кидаго ургъулев вукӀула, киндай гӀадамазе зарал гьабула абунха. Гьединал чагӀи, къанагӀат ругониги, гьел рукӀула нилъеда гьоркьоха. Гьанже авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас бицун бугелъул, ахир къиямасеб къоялъ ТӀадегӀанав Аллагьасда цевеха гьев чи бищунго квешав, бищунго гӀодовегӀанав чилъун вукӀинха. Ай, нилъедасан зарал бугеб мехалъ, нилъеда лъалаха аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀадис, чиясха иман кколеб хӀалалъ иман лъоларила, жиндие бокьараб жо чияе бокьичӀогоха. Нилъеца зарал гьабулеб мехалъ цогидасеха. Ай, нилъее нилъее, масала, зарал гьабизе бокьулареб мехалъ нилъеца цогидазе щай гьабулеб? Ва нилъеда лъазе ккола, нилъеца цогидазе зарал гьабулеб гӀанаб заманаялъ, нилъее хасго бокьулареб мехалъ, гьеб нилъер иман гьечӀеблъи букӀинха. РекӀелъ чиясул иман бугунани, цогидасеги гьев чияс зарал гьабуларо. Гьединго квешал чагӀаздасан авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас рикӀкӀунеб буго, жинца Къуръанги цӀалулев ва нахъ вилълъунарев чиха. Ай, Къуръаналда бицараб жоялда нахъ вилълъунарев чи. Гьаниб хӀадисалдаги буго, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Абу СагӀид аль-Худри радияллагьу гӀангьуса бицунеб буго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас абанила: «وإن من شر الناس», хӀакълъунго бищунго квешал чагӀаздасан руго, «رجلا فاجرا», жинца мунагь гьабулев чи, «يقرأ كتاب الله», жинца Къуръанги цӀалулев, «لا يرعوي إلى شيء منه», амма жинца цониги жоялда хадур следовать гьавуларев, ай, Къуръаналда бицараб, Къуръаналда хъвараб жоялда нахъ жив вилълъунарев чиха. Нилъеда лъалаха, Къуръан цӀалеб буго бищунго, чи, бищунго Аллагь рехсеялъул бищунго лъикӀаб гӀибадатха. Гьанже нилъеца Къуръанги цӀалун, гьелда нахъ рилълъунеб гьечӀонани, нилъее гьеб Къуръаналдасан пайда цониги букӀаро, нилъее зарал гуребха. Ай, Къуръан цӀали гуребха, цогидаб хӀадисалда бицарабгиха. Нилъецаго хӀадисалги рицун, хӀадисалда бицарабги нилъеца гьабичӀунани, гьеб нилъее зараллъун букӀун гурого, пайда букӀаро нилъее гьездасанха. Ай, нилъецаго цӀалулеб Къуръангиха, нилъецаго бицулеб хӀадисги, гьединго нилъеда рагӀарабщинабха, ай, Аллагьасдасан бачӀараб, аварагасдасан саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдасан бачӀарабщинаб жо нилъеца гьезда нахърилълъине кколаха. Ай, нилъеца нахърилълъичӀунани, нилъее зараллъун букӀула. Масала, Къуръаналда цӀализеги цӀалун, нилъеца Къуръаналда нахърилълъинчӀунани, ахир къиямасеб къоялъ Къуръаналъ нилъеда данде макьлъи гьабулаха. Гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас жеги, ай, бищунго квешал чагӀаздасан рикӀкӀунеб руго, жинца жиндирго ахират бичарав гьаб дуниялалъул нигӀматазухъ, ай, цогидав чиясе гӀолоха. Ай, цогидав чиясе гӀоло жинца гьаб дуниял ахират бичаравха, дуниялалъул гӀоло. Гьединго хӀадисалда буго, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, ай, عن أبي أمامة رضي الله عنه бицунеб буго, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «من شر الناس منزلة عند الله يوم القيامة عبد أذهب آخرته بدنيا غيره». Жинца жиндирго дуниял, ай, ахират бичарав дуниялалъе цогидав чиясе гӀолоха. Гьанже чиясул ахӀмакълъиги, чиясул, ай, гӀадаллъиги букӀула, жинца ахират бичулевха дуниялалъе гӀолоха. Нилъеда лъалаха, чӀахӀиял чагӀазда бицанани, кин дуца, кин дур гӀумру араб абун, гьев чияс абулаха, сон дида ракӀалда буго кинабниги жо, сон лъугьараб гӀадинха. Гьединго 1000 сон бараб, хӀатта аварагасцин бицун буго, жиндир гьаб гӀумру, 1000 соналъ араб гӀумруха, цо нуцӀиялдасан жаниги вачӀун, цоялдасан къватӀи араб гӀадин лъугьана жиндир гӀумру абунха. Ай, гьедин херго лъугӀулеб гьаб гӀумру гьаб дуниялалъе гӀоло нилъеца ахират бичи, гьеб буго нилъер чиясул ахӀмакълъиги, чиясул, ай, гӀадаллъиха. Гьанже гьеб буха, гьанже цогидал чиясе гӀоло жинца гьеб гьабунаниха. Масала, чанги чи вукӀулаха жинца цо чиясе гӀоло жинца гьабулеб гӀибадат толеб яги цо лъикӀаб гӀамал толебха. Гьеб буго жинца жиндирго ахират бичиха цо чиясул, цо жиндирго черхалъе бокьараб тӀубаялъе гӀолоха, дуниял бичулев чи. Гьев ккола бищунго, ай, гӀадалавгиха бищунго, ай, жиндирго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас бицахъе бищунго квешав чиха. Гьанже нилъеда бищунго квешал, къабихӀал чагӀияланха. Ай гьаб ункъо-щуго нилъеца рехсарал хӀадисалха бищунго квешал чагӀазул, нилъеца гьеб гьанже лъараб мехалъ нилъеца гьелда халги гьабун, нилъерго гӀумруялдаги борцун нилъеца, нилъеда жаниб батаниха гьеб жо гӀамалха, гьеб гӀамал нилъеца гьелдасан тавба гьабизе ккола, гьеб гӀамал тезе ккола. Гьанже батичӀунани нагагь гьединаб гӀамал нилъеда, нилъеца Аллагьасе шукру гьабизе ккола, хадубги нилъ Аллагьас цӀунизе рукӀизе гьединал къабихӀал гӀамаласан, къабихӀал пишаласанха. Бусурбанчиясе ТӀадегӀан Аллагьас щивав чиясеха, кигӀан кӀудияб мунагь чияс гьабунаниги, щивав чиясе кьун буго тавбаха. ХӀатта чиха кафурлъани, исламалдаги вукӀун цо чи куфруялдаги ун, гьев чиясе хӀатта ТӀадегӀан Аллагьас нигӀмат кьун буго, тавбуги гьабун диналде вуссизеха. Диналдеги вуссун, жиндиего абадияб, ай ахиратха, ахират лъикӀаб щвезе гьев чиясе хӀатта кьун буго Аллагьас нигӀматха. Бокьарав чиясе, ай бокьарав мунагь гьабулев чиясе Аллагьас ихтияр кьун буго тавба гьабизеха. Тавба гьабулеб заманги кидаго букӀуларо нилъее, цо къоялъ нилъеда лъачӀого тӀаде щола, нилъеда цониги чиясда лъаларо жив кида хвезе вугев, цониги чиясухъе кагъат бачӀичӀо метер гьаб къоялъ, гьадинаб къоялъ хвезе вугоан. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъ рукӀизе ккола хӀадураллъун, ай хвезе хӀадураллъунха. Хвезе хӀадураллъун, Аллагьасда цере рацӀцӀалдалъун рукӀизе ахир къиямасеб къоялъ. Аллагьас гьанже киналго рикӀкӀад гьарегиха бищунго къабихӀал пишаласан, ай исламалда жаниб Аллагьас, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас къабихӀал пишаласан рикӀкӀарал гӀемерал ругоха, амма гьаб руго авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас бищунго квешал чагӀазул гӀамаласан ругел абунха. Аллагьас гьанже киназего тавфикъ кьегиха гьединалщинал жаласа рикӀкӀад чӀезе. Гьанже нилъеца, масала, гьедин къабихӀал пишабиги гьарун, къабихӀал пишабиги гьарун, нилъеца цо как бай гӀадаб цогидаб жо гьабизе лъугьанани, гьеб букӀуна нилъер каки чуричӀого как балеб гӀадинаб гӀамалха. Ай каки чуричӀого как бай нилъеда кколаха гьеб къабуллъулареб гьеб как. Гьединго нилъеца кӀуди-кӀудиял мунагьал гьарун, ай мунагьал гьарулел рукӀун нилъеца цогидаб лъикӀаб гӀибадат гьаби, гьеб букӀуна нилъеца каки чуричӀого как балеб гӀадинха, ай жиб къабуллъулареб гӀамаллъун букӀуна. Гьелъ, хириял диналъул вацал, нилъеца кӀвараб хӀалалъ цӀунизе ккола гьел къабихӀал, къвакӀарагӀанал пишаласан.